E te iwi kei tōna kāinga i Whangaparāoa, te kaiārahi takirua i te Pāti Māori a Rāwiri Waititi. E taku rangatira Rāwiri e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe e hoa. Tēnā koe Te Manahau, otirā tēnā tātou. E hoa, i te āhua nei kua take nui tēnei take nei e pā ana ki te pūtea, ki Te Matatini, i roto i te ao tōrangapū, ko Kereama Wright o Ngāti Whakaue e kī ana me whakarahi ake, Tāmati Waaka o Te Whānau-a-Apanui e kī ana me whakarahi ake te Pirimia A Chris Hipkins e kī ana, āe, e hiahia ana rātou ki te whakarahi ake i te pūtea. Ki ō whakaaro, he aha i pēnei ai te nui o te kōrerotia o tēnei take i tēnei wā? Nō te mea koinei te kanohi o Aotearoa. Ā, ehara, ehara ko te, ā, ko te Symphony Orchestra me te New Zealand Ballet. Ehara wēnā tūāhuatanga i te kanohi o Aotearoa. Koia hoki te tangata whenua e whakaatu ki te ao, te mana kei a tāo. Nō reira, ko tai te wā. Ha! Kua kite atu tātou i roto i te, engari kōrero tāua i roto i ngā rā, mō te audience reach, 84,000 ki tā te Symphony Orchestra, 59,000 ki tā te Royal Ballet, heka, anō rā te miriona tāngata, ā, i, i, i whakakanohi, ā, ki runga i te ipurangi hoki, i mātakitaki i te, i te, i te Matatini. Koia hoki nā, rā, nā te kāwanatanga wēnei measures, kia riro ai te pūtea. Mēnā ka taka mai, Ka tuturu atu tātou. Symphony Orchestra, 19 million. Royal Ballet, 9 million. Te Matatini, 2 million. Nē? Mō ia tāngata, kei roto, each audience member, 1,950 tāra mō te Symphony Ballet. 118 tāra mō te Royal, mō te, mō te, sorry, mō te New Zealand Ballet Symphony Orchestra, 100 tāra, 95 tāra. Ki Te Matatini, kotahi tāra, 39 hēneti noa. Nō reira, e te Kāwanatanga, e te Pirimia, kei anō te hihia, mahia te mahi kia tutuki pai ai, kia mana ōrite tātou. Mm. Ki ō whakaaro, mohi ana tāua, mai rā anō e iti ana te pūtea ki Te Matatini, ki ō whakaaro, he aha i pēnei rawa ai te kaiponu o te Kāwanatanga ki Te Matatini i roto i ēnei tau maha nei, mai rā anō mohoa nei, kua iti? He kaikiri te mahi. Koinā te mahi. Me koinā pea taku kōrero, hāngai tō. Kei te hāngai tōku kōrero, he kaikiri nō tā nā mahi o te kāwanatanga. Hei raro a Māori e putu ana. Māmā anō a South Canterbury Finance te riro i te, e hia ngā piriona tāra, he moni hou, he piuta hou i tērā tāima, $900 million ki a Air New Zealand i mua noa atu i te kapinga a te mate korona. Hika, kei a te kāwanatanga ngā moni mena hiahia ana te Pākehā. Mehemea he kaupapa Māori, kei raro tonu tātou putu ana. Ko tau nō te whakautu, he mahi kaikiri. Moe anau, ka hoki koe ki te whare paremata a ngā rā tata e tū mai nei ana, ka hoatu ētahi matā ki a koe, otirā mō tō pū hei kawe māu ki te whare paremata. E ai ki ngā tatauranga o te wā, kāre anō kia pēnei rawa te nui o te hunga mātakitaki e hoa, ki runga pouaka whakaata, ki runga pae pāpori, TVNZ Plus, aha atu, aha atu, kāre anō kia pēnei rawa te tokomaha i mātakitaki i Te Matatini. Koinei ngā tatauranga kātahi anō ka puta ki a mātou ngā kaimahi o te reo tātaki nei. Ākene pea, e hoa, he, he pū katoa ēnei, he, hei pupuhi māu i roto i te Whare Pāremata, he take, he kōrero katoa ēnei e mātua tahuri ai pea te kāwanatanga ki te whakapiki i te pūtea, nē? You know, ka roa mātou e, e mahi ana tēnei mahi. I tuku atu mātou i tētahi uh, reta puare uh, ki te Minita mō te Matatini i tērā tāima, uh, ko, ko Minister Allen. Uh, kāre anō ia ko whakautu i tērā mea. Uh, hāunga ko te uh, 5,000 tāngata i hainatia, engari 250 ngā rōpū i hainatia taua open letter rā. Kāre nō mātou ko rongo i ngā, i ngā kōrero ko whakaputa mai i te Minita. Nō reira, he Minita hou tēnei, Nō reira, e te Minita Willow Jean Prime, anei, hāngai tō tēnā reta ki a koe, ki tō rae, hei whawhai mō te kaupapa nei, hei whawhai mō tō iwi Māori e ngunguru nei i tēnei wā. Rāwiri, mōhio koe, tētahi whakaaro kātahi anō ka hua ake i te whatumanawa i a au e whakarongo ake ana ki a koe. Kei te whakaae rānei koe ki tēnei kōrero āku, kua tino whai waewae anō te Rōpū Tōrangapū Māori i Te Matatini, kua waiatahia koutou, kua waiatahia koe, ana, i whakarewahia koe hei māngai tōrangapū ki te waiariki i roto i Te Matatini, te āhua nei kua tino tahuri a Te Matatini ki te hāpai i te Rōpū Tōrangapū Māori ahu atu ana ki te kōwhiringa pōti o tēnei tau, nē? Well, ko te mea kē, ko te Pāti Māori te pāti, te, te pāti anake e whawhai mō te, mō te, mō te tangata whenua, mō te iwi Māori. Ka, kāre ngā, ngā rōpū Pākehā me ā rātou mema Māori e tarea te whiu i te kōrero pēnei i a mātou, hei oranga mō tō tātou iwi Māori. Tātou e takahia ana i roto i ngā whare herehere, tātou e takahia ana i te taha hauora, i te taha mātauranga, i te taha pākihi hoki. E kore rawa, e kore rawa rātou e tarea, ā, me te mea nei a te, a te, a te Matatini. Nō reira, e te iwi Māori, me pōti mō tātou anō, me whakapono tātou ki a tātou anō, mā tātou anō tātou e kōrero, mā tātou anō tātou e rangatira. E hoa, e whakapae ana au nā runga anō i te angitū o Te Matatini me te angitū o te Rōpū Torangapū Māori i roto i Te Matatini, ka pōti te tokomaha o te iwi Māori ki a koutou o te Rōpū Torangapū Māori. Me kōrero koe ki te, te komiti, Rawiri, me kōrero koe ki a Herewini, ki a Paraone mā, me kī atu ki a rātou, ia tau pōti, me tū he Matatini. Tika tonu, tika tonu. Ehara i te, i te tau pōti noa iho, engari i te wā o te pōti, nē? I te wā o te pōti. Ā, mēnā mea ka taea tātou te whakamahia i te wā o te pōti, haria ngā booths ki Te Matatini, kia tare anō ki ā tātou tāngata ki te pōti ki reira. Kei reira te tini me te mano. Me, me whakamahia tātou i te peanuts, kia tare anō ki tātou te eke ki ngā, ngā tiketike o, o rangi. Nō reira, ko tāku, ka tikiaki ngā kōrero i rongo nei au i te, i te pōhiri ā, ā, o Te Matatini, koutou kei te rata mai ki ngā kōrero nei, nukunuku mai. Nekeneke mai. Tēnā koe Rawiri, mihi atu ana ki a koe e te uri o Ngāti Whakaue, tēnā koe i ō kōrero i tēnei rā. E mihi ana, mihi ana ki a koe e te tuakana Rawiri, tēnā koe e hoa.